Bok choy recipe hitun jo lasi kelang, langbom. Choy ma laso. Ena bonai ko de. Choklo. Ne bonai dampo de ke lason thot ne ta bonai dampo, nangtum nanglangdun non. Hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new vlogs. So pini vlogs ta neli nangthan ako recipe pensi start pon ikpo pulo. Lapen laso arvo kopima chinilo ma, laso arvo amen ke bok choy ta ho, nening atum si nangkelodun, alangtum hem alongsi arong kepari ajal hedi amatsi adap pen nangkelodunlo nening atum si, lapen arvo kelang me lang iktha. So ahormu ke lai arvo ason hedi, amat lake thibong bang ajat, anke lang ta langmepik pik, ekdom papu bong bang ason mati di langmepik anlo. So non abang ke neli nangthan si nangche-share pon ikpo pulo. Neli kitchen along ta first time lo lake selam ponji hedi bok choy. Lapen kosonson si selam ma ke nanglitum theklong iklo mati di neli kecheng. Net alongsi kelang kosonsi keselam apa hedi. So abang ke half boil po, anke olive oil pidunpo, anke hala white sesame hedi, nempo kelok la setai dunpre hedi. So ne ta lasonsi try pon lang pulo hedi. Nanglitum ta nanglangdun iknon de. Lapen arvo abang hedi, neli lang alongsi biponkok, athe ajo si nangkele mati di ahormu abang amatsi, aini chocha nangpi la hedi, arvo aphan ke lason mati di, aini cho didi mati di amatsi ekdom fresh fresh padon nang amatsi neli lang bikoklo, amatsi non abang ke kituni aphan an abang enponlo, baki an abang ke, neli non ako selam ponpo pulo, ladak neli harsun kelok ipilo ke ipi ponji hedi, akethe kethelo. Tangte recipe abang le start nang, kopi kosonsi keklem ponji ma de. Lapen non do-an arvo ta akrok ti tangthailo, mane lason arvo ingsir plak plak lo, joson akangtang do mati di akrok hedi. Akrok bai pidundelo, labang ke arvo kiphulo lapen ingki kecho jo lason hedi. Lahai abang ke padadelo, non la-an chotlo jo. Neli la cham-e janelo, ladak ke pidunji harsun kelok ipi pulo ke. La pidundetpo do-an ta hedi. Kosonson ma keselam pon nanglangdun ikbom nanglitum ta de. Lasi kabonai chokche lang pulote comment along nangthan pachini iknon. Chokche chokche lang pulote di. Lapen neli YouTube alongsi lang-et jat si keselam ponpo pulo hedi, ketun ponpo. Hala dak ta lasonlo keklem pon hedi. Amatsi neli ta try dun lang pi ale chomei ma chonoi ma pu hedi. A-result ke nanglitum nangthek-un longpo, nanglitum nanglangdun ikbom kecheng pen kejut an, anke a-result koson ma lata nanglitum chini ikpo. Lapen pini han kedun ke interesting pikji, athe lighter ta henodak ma, me sose kam suli inang lo jo. Menmen a lighter abang hedi ame karkedet lang tonglo choklo ne kopilo ne. So non abang ke me so pensi pakar ponlo, anke non abang ke lailo arvo ke. Pen ajo pinak mati di, neli recipe ke shoot pon abang ke. Mane arni kangsam penlo start pon ke, seta ajo si han antuni mati di, amatsi ajo si video abang start ponlo jo. Lapen ladak ke pidunji soya sauce, asapso pidunji hedi, soya sauce pidunji, lake ingti lo, lapen harsun kelok hedi, lake berop rop yal hedi, lake bokchoi arvo lo. So non abang ke selang pon nang, ahormu jat ta nangnelo, la hanjang arvo, lai arvo, koson ma karnu hedi, jo lason thotlo ahormu abang ke, mane pamen o nangnelo hedi. Ili pamen lut le kechui ta ning hang, ba pamen o-e kechui ta ning hang, boil le chui ta ning hang, jangthu karnu le kechui ta ning hang, kolo ma ili ning hang aling hedi. Lapen non abang ke neli harsun kelok abang hedi ladak piponlo, anke la golden color an vanglo plot hedi, harsun kelok abang do-an ta en thuetpo. Mane neli koson ma hadak YouTube along ketheklong lasonsi keklemdun ni hansi bor-ilo hedi. Olive oil abang ke avedetlo, lapen nempo kelok ta avedetlo, nempo ke-ik abang si dorong mati di. Nelitum along abang ke la harsun kelok an abang ke en thailo, anke non abang ke laso arvo abang si, laso kerahi along thotlo, la arnu thudetpo pulo. Lapen ladak ingti abang ke kecheng jokdun-et hedi, lapen alomso ko pamen nang pulo, amatsi kup hoi le hedi, kup tu ong te men thu lam pu mati di, amatsi men lam an ke nangne, asapso korlot lot ason don nangji pi-et hedi, amatsi kup hoi chotlo, 1-2 minute asonsi kup chotlo hedi. Lapen ladak harsun kelok karnu tangte pamu pidunde lang mati di, uthai-et mati di. Lapen non abang ke, non lain non ladak si pidunpo, la alomso arnupo anke kirung. La soya sauce ta sop sop dung un chompo jo. Mane tharmit abang ke pidunde mati di, tharmit abang pidundelo, la soya sauce pilo plong ta color abang asapso change chetpo lain non. Pen non abang ke soya sauce, harsun kelok lahai ta mix tang thailo. Anparke non abang ke kirung nangji angdeng lo, alang asapso do, la pathep-et anlo hedi. Lain non, lapen halason cheplanglo ma cheplangple ma, neli YouTube along kelang ason thotlo jo. Muthe hadak abang ke nempo kelok seta un pre mati di. So neli along abang nempo kelok avedetlo, nempo kelok do asonte halason thotpo. Jo lain non, asep ta lason hedi, phlakdak phlakdaklo kepi. Lapen nangliphan ta nangcho share pi-et hedi, lang-ik tha, neli kebonai keselam pon choklo ma chokche ma hedi. Seta chomesen neli abang mathalo, ho dak ibon hedi, keho keho he. Bang ahok atum ke laso apot hedi thukpa lason keselam along ta pidundun, lapen ako angse boil kecho ta dodo, la chowmein along hedi, noodles kecho ahut ta lason boil ke boil tang kepisi chodundun. Non itum bai kalilo, angse an pensi choponji pi-etlo. Lahelo final look abang ke. Lasi pini video abang dak si ingtong-ikpo, kadokave ta dome thakme.